Nyob zoo rau peb cov phooj ywg uas ntseeg Vajtswv sawv daws txhua tus. Kuv tsis xav tham los qhib hlo tom YouTube xauj ces tsuas yog pom cov me kwv tij phooj ywg uas yog yus cov Hmoob na los mus sib cav sib ceg mas YouTube mas cov qis txoog ua zog koog cuag tsob niag ntoo xwb. Tsis paub yuav hais li lawm. Ces kuv yuav los tham ob peb los rau neb ob tug tij laug no thiab peb cov phooj ywg sawv daws. Kuv xav li no na cov phooj ywg sawv daws na. Tswv Yexus twb yeej qhia nyob ntawm Mathais tshooj 24 lawm hais tias thaum lub ntiaj teb yuav kawg mas yuav muaj ntau txoj kev ntseeg thiab yuav muaj ntau tus xib fwb, thiab yuav muaj ntau pab ntau pawg ntseeg Vajtswv, thiab yuav muaj ntau tus Vajtswv ntau tus Yexus no ces nyias ua raws li nyias lub siab nyiam, nyias ntseeg raws li nyias lub siab nyiam, yog qhov ib li ntawd. Qhov ob tuaj, xib Pov Lauj twb tau hais tseg lawm hais tias peb sawv daws nyias yuav tsum ua nyias teg dej num, ib txhia nqa ncej tuaj cog, ib txhia nqa nqeeb tuaj vov, ib txhia muaj qee leej nqa pob zeb tuaj xov, mas sawv daws sib tw ua tsev. Thaum tus tswv los sim, nws yuav muaj hluav taws sim, yog leej twg li tsis kub hnyiab tus ntawd thiaj tau nqi zog thiab tau ntsej muag no na. Ces yuav li no xwb las cov phooj ywg. Koj pom hais tias ua li koj zoo los koj yeej meem ua yeej meem ntseeg. Kuv pom hais tias ua li kuv hais no zoo thiab pab tau kuv los kuv yeej yuav ntseeg thiab ua li ntawd. Tiam sis nco ntsoov tias peb txhob sib tawm tsam, peb yuav tsum sib hlub no na. Lawv muaj ib qho zoo thiab ib qho tsis zoo. Koj muaj ib qho zoo thiab ib qho luag kuj pom hais tias tsis tshua zoo thiab no los xij peem, nyias ntseeg pab tau nyias xwb ces yuav li no xwb. Mas qhov ob mas, nqe ob mas kuv hais li ntawd yom. Ho nqe peb tuaj no ces peb yuav qhia Vajtswv txoj lus, ces peb txawm qhib Vajtswv phau ntawv coj los nyeem tag, yog peb nkag siab li cas los peb kuj txhais tau txhais li ntawd. Yog peb tsis nkag siab li ib qho li no los peb nyeem tsuag tsuag tso rau hauv YouTube no xwb ces tau lawm, mas thiaj yog peb hwm Vajtswv thiab thiaj yog peb qhia Vajtswv txoj lus. Vajtswv txoj lus muaj ntau li ntau tsheej phau tuab li tuab es peb tsis los mus hais, es peb pheej muab tib neeg coj los mus hais xwb ces lwm hnub peb mus txog ntawm Vajtswv yuav noog peb na, Vajtswv yuav noog peb, peb yuav tsis muaj lus teb na. Yog Vajtswv hais tias thaum nej nyob ntiaj teb nej cov uas paub Vajtswv nej twb tsis yog qhia Vajtswv txoj lus, nej tsuas yog qhia neeg ntiaj teb zaj thiab nej tsuas yog qhia hais txog lwm tus lub npe xwb. Ces thaum no peb tsis muaj nqi zog li lawm. Mas kuv xav kom peb txhob sib sib cav sib hais lawm. Yog peb sib hais li no mus xwb ces yuav ua rau cov tsis tau ntseeg Vajtswv lawv, lawv tsis paub los nrog peb ntseeg peb tus Vajtswv xyov tus twg yog tus zoo li lawm. Koj hais tias koj tus zoo, kuv hais tias kuv tus zoo no ces, o yog peb hais tias peb yuav mus nrog lawv ntseeg no tab sis peb mloog mloog lawv cov niag ntseeg Vajtswv los lawv twb tsis txawj sib hlub na, niaj hnub sib tawm tsam xwb. Yog peb mus nrog lawv ntseeg no peb yuav ntseeg tus twg na? Mas kom peb pom qhov ntawm no. Txij no mus thov Vajtswv foom koob hmoov rau nej sawv daws. Xib Pov Lauj twb qhia hais txog tus uas caiv kev noj kev haus thiab tus tsis caiv no yom. Txawm yog tus tsis caiv los nws ua Vajtswv tsaug hais tias Vajtswv tsim txhua yam rau nws noj, rau tib neeg noj, ces nws zoo siab hlo noj kuj yog nws hwm Vajtswv no yom. Tus uas caiv txhua yam nws tsis noj, tsis yog tsis nqhis, yeej nqhis kawg nkaus li, xws li lawv cov caiv nqaij no yom. Nws yeej tsis noj nqaij mus txog hnub uas nws ncaim lub ntiaj teb no mus nrog Vajtswv nyob, twb yog vim nws hwm Vajtswv thiab na. Mas lo lus no yeej yog kawg li lawm. Es peb yuav li no xwb es peb txhob sib ceg lawm luag thiaj yuav pom hais tias peb tus Vajtswv zoo thiab os na. Thiab peb cov ntseeg los peb los ntseeg tau Vajtswv txoj kev cai lawm peb yeej txawj sib hlub thiab os na. Ntawm uas neb ob tug tij laug sib sib cav ces kuv hais li ntawd xwb, txij no mus txhob hais dab tsi li lawm. Yuav qhia ces qhia Vajtswv txoj lus ncaj qha xwb. Ho ntxiv ntawm no mus mas kuv yuav hais rau cov tij laug cov xib fwb, cov ntseeg uas nyob rau txawv teb chaws, xws li nyob Amelikas teb, nyob rau Suav teb, nyob rau lwm lwm teb chaws. Mas kuv xav kom peb yog Hmoob, thaum peb los mus hais Vajtswv txoj lus peb yuav tsum hais lus Hmoob. Nej cov nyob rau Amelikas mas nej hais Vajtswv txoj lus los nej hais lus Amelikas xwb no ces tsis muaj nqis rau peb cov uas tsis paub lus Amelikas na. Txawm yog nej yuav txhais thiab no los nej muab lus Amelikas hais ntau, nej hais lus Hmoob tsawg xwb no ces qeg peb nyiaj xov tooj heev na. Mas cov xib fwb nyob rau txawv teb chaws txij no mus xav kom nej nrog Amelikas tham mas nej mam hais lus Amelikas, nrog Suav tham mas hais lus Suav. Thaum uas nrog yus cov Hmoob tham mas yuav tsum hais lus Hmoob thiaj pab tau peb cov tuaj mloog thiab na. Peb los mloog tus tij laug no seb. It's what God is already doing for you, because He is the one who works all things for good for those who believe in Him. Amen. Amen. We're gonna sing a new song here. Amen. Ces kuv los tham ob nqe lus li no xwb yom, tham ob peb nqe lus li no vam hais tias yog nej leej twg tau hnov lawm yuav pab tau rau nej thiab txij no mus lawm tom ntej nej yuav tsis ua li yav tas los lawm. Thov Vajtswv hlub peb sawv daws.